Na nos rueda di prensa ekstraordinario yamá di parti di Gobièrnu di Kòrsou, durante kual nos lo bai trata e tópiko di coronavirus, tantu e situashon internashonal komo e preparativonan ku ta tumando lugá aki na Kòrsou. Na e mesa prinsipal mi ta introdusí Dòkter Arias, Dòkter Melissa Arias, kende ta direktor di e sektor di salú. Nos tin tambe huntu kunele Dòkter Izzy Gerstenbluth, e epidemiólogo di nos. I tambe Dòkter Joe Alcalá, kende ta miembro di e tim di maneho, no asina mi asina e di Ministerio di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa, GMN. Mi ta pasa palabra mesora pa Dòkter Arias. Dòkter Arias. Danki. Bon tardi na tur miembro di prensa, bon tardi tur presente. Danki pa a reakshoná riba e invitashon pa bosan ta ei presente awe pa tuma informashon, haña informashon. Manera boso tur sa e virus di nobo, novel coronavirus, a a kuminsá na China un tempu pasá, el a plama na diferente pais di mundu i awor aki nos ta nos ta mira, nos ta sinti ku tin e nesesidat di mas informashon pa nos pueblo, p'esei nos a disidí di tene e e rueda di prensa awe pa por duna tur informashon nesesario, lo tin e chèns tambe pa hasi pregunta. I asina i tur hende ta bon informá i bon prepará. Mi ta pasa palabra mesora pa dòkter Gerstenbluth ku ta bai duna bosnan mas informashon. Shon Andur, bon tardi di mi parti tambe. Masha danki pa e oportunidat atrobe. Manera dòkter Arias a bisa, e Virus nobo ku nos ta yama Sars Cov dos, kada bia e nòmbernan ta kambia. E malesa yama Covid diesnuebe, esei ta djis pa brua hende, pero pa stel duidelijk vast over di kiko nos ta papiando, el a plama. Anto pasobra el a plama, el a sigui plama bai mas pais. Manera dòkter Arias ta bisa, nos ta sinti tin un preokupashon kiko ta bai pasa awor, kon e koi ta. Ta nesesario pa bo ta preokupá, anto laga nos tira un tiki lus di nos parti riba esei, anto duna en bèrdat un chèns pa hasi pregunta, pa nos swak, pa nos divulgá mas tantu informashon ku ta posibel. Mi ke bai bèk den historia, kòrda bosnan ku fen prinsipio nos a bisa ku e vírus ei ta bai plama. Nos a bisa eigentlik lètterlik. E pregunta no ta si e ta bin Kòrsou, pero e úniko pregunta ta ki dia e lo yega. Nos a bisa esei. Nos a bisa esei pa un motibu. Dikon? Pasobra nos sa di e tipo di vírusnan aki, di e manera ku e ta wòrdu pasá, bo ta pas'é dor di nister, dor di tosa, den druppeltjesnan e ta bin den airu, hende ta hala rosea, bo ta sak'é, bo ta hañ'é aden. Nan ta sumamente difísil pa bo kontené nan. Ta sumamente fásil pa bo pas'é di un hende pa otro si no ta tene nan mes na regla. Si tin hopi hende riba otro, bo no sa di otro si ta malu, si bo no ta tuma medidanan pa purba evitá esei, ta hopi fásil pa bo pas'é. Un di dos motibu ta pasobra nos a bisa den kuminsamentu ki ora bo ta detektá ku e ta un vírus nobo. Bo ta detekt'é ora bo ta mira hopi hende severamente malu ku ta drenta hospital. Te nan nan ta kuminsá detektá i nan nan ta bai tèst wak kiko e vírus ei ta. Ta un ko nobo, ta un ko bieu, ta un ko ku no sa kaba, etsetera. Pero in the meantime, anto esei no sa pa motibu ta ku tin basta tempu awor aki fo'i dia ku na China a hasi menshon di nan a detektá un vírus nobo, nos tin kasi dos luna ta bayendo. Anto den e dos luna nan ei tin basta informashon ku a yega ku no ta tin promé pa nos pa nos haña un idea presis kon e virus aki ta aktua. Ke in the meantime nos sa, manera tambe nos a prognostiká fe kuminsamentu, ku mayoria di e kasonan no ta kasonan severo. 80% òf por ta un tiki mas ku 80% di e kasonan ta kasonan leve. Ta kasnan ku ta parse grip komun manera nos tur konosé nan. Ken bosnan por imaginá bo mes si bèrdat mayoria hende ta tin un un grip leve ku esei no nesesariamente a wòrdu detektá mesora. Ta despues si e ka kasnan severo bo ta bai chèk, bo ta bai tèst. Kiko esei ke men di? Ku en realidat eigenlijk bo por bisa ku tin chèns ku e vírus eigenlijk a plama kaba mas tantu ku nos ta kere promé ku el a wòrdu detektá. Ke men, e sorto di vírus, e manera ku bo ta detektá pasobra ta un vírus nobo i ora ke men di ku no tin inmunidat, no tin un defensa serka niun hende pasobra nunka e no ta tei promé. Ke men esei, e echo, e manera kon e ta wòrdu pasá, anto e echo ku eigenlijk kasi sigur la plama basta kaba, p'esei tabata e motibunan ku nos ta bisa ta tin chèns grandi ku e ta plama, ku e lo ta difísil pa kontené, ku e lo yega, e lo yega tur kaminda. Anto esei ta lokual bo ta mira awo. Ke men di, esaki ta onverwacht lokual nos ta mira? Kontesta, No, nit ègt. E tabata djis warda e momento ku e ta pasa, pero lokual nos ta mira ta lokual por wòrdu sperá for di kuminsamentu ku ta asina ta lokual la e manera ku e vírus lo bai pasa. Tòg, sinembargo, nos tin ku hasi algu. Pasobra, mi a bisa kaba awor, mayoria di e kasonan no ta kaso severo. Si esei ta bèrdat, lo bo por hasi e pregunta, Bon, pakiko tantu beheit? Pakiko e ora tur hende ta bira loko? Pakiko nos tambe ta bisa ku nos tin ku hasi sierto ko? Pakiko? E motibu ta pasobra, lokual mi a bisa ora e kaba, ta un vírus nobo. Niun hende bo por bisa nunka no a wòrdu kontagiá, no a haña kontakto ku e vírus, ke men no tin un sistema di defensa. Si ta un virus nobo bo ta introduci den bo populacion esey ke mendi cu hopi hende lo bira malu. Si bo ta introduci un virus nobo den bo pais anto enta tey ta hopi hende lo wordo afecta pasobra niun hende no ta prepara p'e, niun hende no tin un sistema di defensa. Compara chikungunya cu algo completamente diferente pero chikungunya tambe tabata un virus nobo cu a drenta nos pais di repente masha hopi hende bira malu. Bo ta corda esey toch? Hopi hende bira malu, tur hende kuminsá zundra, a bira malu pasobra niun hende no ta tin un sistema pa defendé nan mes kontra di chikungunya. Anto den e situashon ei un virus por plama hopi lihe. Yes? Una bes el a plama, anto hende a bou op resistensia, e siguiente bia ta bira mas difísil. P'esei nos a bisa tambe ku chikungunya una bes ku el a bin, E lo dura un par di aña promé ku nos mira un outbreak grandi atrobe, pasobra mayoria hende aña e kaba ke nan tin un sistema di defensa ke nos no ta ferwachtu a korto plaso atrobe un kos grandi asina. Despues di un par di aña ora tin mas hende ku nunka no a wòrdu buta na peliger pa nan por haña chikungunya e ora atrobe bo ta haña un chèns ku ta surgi. Bon, e mesun manera ei bo tin ku wak esaki. No ta tin niun hende, tur hende en prinsipe ta liso pa e virus aki. No tin sistema di defensa. E bin e ta e ta ataka nos tur. Mayoria di nos no ta e problema grandi. Mayoria di nos ta un grip. Manera nos konosé e grip. Pero si nos tur bira malu pareu, esei ke men di e tin un efekto riba nivel soshal tambe. Ken hopi hende huntu ta keda kas, nos no por bai trabou, por ta bankonan no por habri ni mes pasobra no tin hende pa atendé, niun hende por buska nan sèn, niun hende no por bai bai buska kos pa kome, etsetera, etsetera. E tipo di kosnan ei. P'esei bo ke evitá mas tantu ku ta posibel ku e kos ei drenta anto hasi efekto. No djis pasobra hende ta bira hopi malu, pero pasobra e por afektá hopi hende pareu di un bia. Bon, esei ta algu ku bo ke limitá mas tantu ku ta posibel. Esei ta un motibu. E di dos motibu ta ku tin un grupo di hende ku si ta bira hopi malu. Anto e grupo ei tambe nos a papia di dje basta bia. Esei ta e grupo di hende ku no tin nan sistema di defensa ya kaba ta hopi abou. Keme nan abilidat pa traha antikuerpo pa deal ku e virus no ta dje bon ei. Anto e grupo ei ta kore peligro ku nan si ta bira hopi malu. Ku pasobra nan no tin hopi resistensia, tambe otro mikrobionan ku normalmente no lo haña chans pasobra nan ter un sistema ta bezig ku e virus nobo aki, otro mikrobionan ku normalmente no lo hasi nan daño, bakterianan por ehèmpel, awor ki si ta haña un chans di echa baina. Anto e ora nan ta bira malu dòbel, bo por bisa. E virus mes ta echa un desaster den bo pulmonnan, ta afektá bo pulmonnan mas pisá, pero tambe otro konan por bin riba dje, anto bo no por deal ku nan. Anto e grupo ei foral ta hende grandi, Hende pa motibu di sierto malesa òf pa motibu di remedi ku nan ta tuma pa sierto malesa ku nan sistema di defensa ta bou, nan ta esunnan ku ta kore e peliger ei. Anto ku influenza, anto dikon mi ta usa influenza komo komo ehèmpel pa kompará esaki kuné? Pasobra e ta parse influenza den e sentido ku e manera ku e ta plama. Ta parse influenza den su infecciosidat, ku kuantu un hende kon kon e modelo ta ku e por plama ta parse influenza. Ku influenza anto ta mes un grupo ku ta vulnerabel, p'esei mi ta kompar'el ku influenza. Ku influenza in the meantime nos tin bakuna. E bakuna ta wòrdu aangepas tur aña, e ta wòrdu aangepas, e wòrdu adaptá tur aña pa pa a base di e Tipo di influenzanan ku ta sirkulá den nos parti di mundu. Kada bia ta kambia, ta varia, ta detektá kua ta sirkulando, anto ta traha bakuna nobo pa akapará kesunnan ku ta sirkulá, pa asina purba protehá hende mas tantu ku ta posibel. Anto nos ta ofresé e juist e mes un grupo ku ta vulnerabel pa nan bira seriamente malu, nos ta ofresé nan un bakuna. Pa protehá nan, pa nan no bira malu. No bira severamente malu, en todo kaso. Bon. Awor, esei ta un otro diferensia, pasobra ku e coronavirus nobo aki, unu, nos no tin sistema di defensa ainda p'e, dos, nos no tin un bakuna p'e tampoko. Ainda. E lo bin, pero e ta tuma tempu pa bo desaroyá un bakuna. Dikon? Pasobra bo tin ku tèste, bo tin ku wak si ta efektivo, anto bo tin ku wak si ta safe pa uso pa hende. Anto esei tin diferente stap ku bo tin ku tuma pa wak si bo por us'é na un manera drechi si òf nò. Esei ta tuma tempu. Promedio ta tuma un aña, un aña i mei promé ku bo por tin un kos asina riba merkado. Ke men voorlopig nos no por konta ku un bakuna, anto pa e motibunan ei tòg ta nesesario pa hasi lokual bo por pa evitá ku e vírus haña un chèns di drenta, anto hasi distorbo den nos komunidat i protehá e hendenan ku ta kore mas riesgo pa malesa severo. Bon, ki bo tin ku hasi pa sòru pa esei? Ki kiko ta e stapnan? Bo tin mester di un tin un sistema pa detektá kon bo sa si e vírus no ta na Kòrsou kaba. Kon bo ta hasi sa esei? Den un rueda di prensa anterior mi a purba splika esei, nos tin un sistema di vigilansia, esei ta nos tin tin un 10% of 12, 11, 12 dokternan di kas ku pa años kaba, pa 13 aña largu Semanalmente nan ta raportá síndromenan ku tin di aber ku malesanan infekshioso na nos. Nos ta hoi bei, asina nos tin nos konosé e patronchi di sierto malesanan infekshioso na Kòrsou, anto nos por mira mes ora ora tin algu ku ta surgi ku ta fuera di normal. Anto ora nos ta mira esei nos ta kuminsá sa tèst e hendenan ei. Por sierto, meskos komo mi a bisa bia pasá, Pa e ultimo dos lunanan bo por bisa tin un grip ta bayendo rond na Kòrsou. Asta tin un diferente sorto di grip ta bayendo rond. Tur hende sa. Bon, bo san tur konosé hendenan ku tin òf bo sa mes ta tabata tin. Bo haña kentura, doló di garganta, bo ta bai dòkter, dòkter wak den bo garganta, no ta mira niun dònder. Ta bisa bo bo tin un grip, bo tin ku bai kas, bo tin ku usa paracetamol, bo tin ku bebe hopi, bo tin ku sosegá, etc. We know the drill, right? Esei ta lokual nos ta bisa. Dikon? Pasobra no tin un remedi efektivo kontra di un virus. No tin. Bo kurpa tin ku kombatí e virus pa bo. Nos por yuda nos kurpa dor di dun'é sosiego, bebe sufisiente, etc. Kombatí e símptomanan. Ba e kentura, ba doló, tipo di konan ei. Esei nos por hasi pa duna, pero bo e virus mes bo mes tin ku sak'é afó. Right? Um, kon nos sa ku esei no ta korona awor aki? Pasobra nos a mira e subida, nos a detektá, nos a bai sample e hendenan ei. Ke nos sa kiko ta sirkulando, ta influenza A i influenza B. Tin dos diferente tipo di influenza A, un tipo di influenza B ku ta sirkulá. Si nos ta kompará di unda nan a bin, nan a bin di e paisnan friu, ku juist den tempu di winter nan ta bin, hende ta bin pasa e tempu, nan ta hui pa friu, nan ta bin lugánan ku tin temperaturanan mas agradabel manera akinan. Anto ora nan ta stap for di e avion. Nan ta kuminsá tosa i nister, anto e mesun virusnan ku nan ta tin einan, nos tambe tin e aki. Esei ta di semper. Esei no ta algu nobo. Pero nos ta detektá ke men asina nos sa ku e virusnan ei ku tin na Hulanda, ku tin na Merka, nos tin nan akinan na Kòrsou tambe. Asina nos sa kaba ku no tin algu fuera di ordinario. Ta esei ta esun ku nos tin awor aki. Ke men tin un sistema pa detektá. Kiko mas bo tin ku hasi? Na bo puntonan di entrada den bo pais, bo tin mester di tin un sistema pa si hende bin ku por ta kasonan ku bo tin ku tene kuenta kuné ku e nan ei por tin e virus nobo si òf nò. Kiko bo ta hasi nan? Kon bo ta prepará? Kon bo ta deal kuné pa sòru pa esei no drenta bo pais òf e no plama? Bon, p'esei nos tin ku usa e informashon ku nos tin di e virus te awor aki. E evidensia ku nos tin te awor aki tin un par di kos ta yuda nos. Unu, ku e chèns ku bo ta hasi otro hende malu ora bo mes no ta malu, asta si bo karga e virus, ta kasi sero. Ya, mi ta ripití, ke men di asta si ami ta infektá, pa mi infektá otro hende, mi mes mester tin síntoma. Mi tin mester tin kentura, tosa, haña problemanan ku mi sistema di hala rosea pa ami hasi abo òf abo òf abo malu. Si ami no ta malu, mi no por hasi abo malu. Nos por usa esei, pasobra esei ta duna nos un tiki luft. E ta otro fe ku, por ehèmpel, serampi. Serampi, bo por hasi otro hende malu sin ku bo sa. Bon, bo mes no ta infektá, bo mes no ta malu, bo ta bira malu aki kuater dia, pero bo santu. Bon, bo no ta un profeta, bo no sa di antemano si bo ta bira malu si òf no, pero in the meantime bo ta bezig di infektá otro hende si. Esei ta mas difísil ainda pa bo kontené. Esei no ta e kaso den e vírus aki. Den e vírus aki bo mes mester ta malu pa bo infektá otro hende. Esei ta yuda nos. Nos tin ku focus riba hende ku ta malu. No tur hende ku ta malu. So ki ora bo ta un un hende ku tin atenshon ku nos tin ku wak, ey, esei ta e persona ku nos tin ku wak. Si tin un link, un posibilidat ku ta e virus ey. Pa tin un link, bo mester ta na un lugá kaminda tin hopi dje virus kaba. Ya. Ku ta sirkulando kaminda e virus a plama, plama na un manera ekstensivo kaba. Pa e ora e ta plausibel pa abo tambe por tin e virus nobo. Ke memo tin mester di e síntomanan, kentura, problemanan ku hala rosea, tosamentu. I bo mester a bin di un pais kaminda tin transmishon ekstensivo. Te ku un siman òf dos siman pasá ta over di China nos ta papiando, mayoria parti bia. In the meantime el a plama. Ke men tin mas pais of region ku tambe tin transmishon signifikativo, ke men ekstensivo. Kiko? Kua di nan? Nos ta papiando over di Sur Korea, nos ta papiando over di Singapore, nos ta papiando over di Iran, nos ta papiando over di regionnan den norte di Italia, etc. Eseinan ta kambia diariamente. Bon, ainda Hapon no, pero Hapon lo bai bira un cas sigur, etc. Ke men bo ta papiando e ora over di paisnan caminda tin basta hende caba cu el a plama den nan pais. E ora abo por pensa si bo bai e pais ei, e chance cu abo tambe ta hañ'é a bira mas grandi. P'esei nos ta bisa e areanan ei ta areanan di foco. Na mi bir'é. Esei ke men di ku lugánan ku tin un òf dos kaso, e chèns pa abo hañ'é ora bo ta biba den e pais ei no ta dje grandi ainda. Ke men si a detektá un òf dos kaso na Hulanda, ku tur hende ta preokupá p'e awor aki pasobra awor aki nos a tin dos, ta dos hende di dieshete mion. Bon, ke e chèns ku abo ta bira malu si bo bai Hulanda òf ku bo ta biba Hulanda, si a detektá un kaso nobo, anto a isolá mesora pa purba limitá òf kita e chèns ku ta sigui plama na Hulanda, no tin motibu pa bisa, hey, Hulanda a bira un foko pa nos wak ken ta bin, tur hende ku ta bin di Hulanda un problema. No, shonnan, no. Meskos ku nos no a hasi ku Merka. Merka ta un pais di tres shen mion hende, na tur mi kier sa e ultimo. tasa ku ami a mira ta tin 60 hende detektá na Merka. 60 hende na mas ku dos, pero 60 tampoko no ta problema na Merka. So ta un pais grandi, 300 mion hende, e chèns ku hende bai na nan anto haña e virus di un di e 60 hende ei no ta dje grandi ei. Ora e plama mas tantu, e kos ta kambia. E ta duidelijk? Spera e ta duidelijk, no? Ken bo ta wak paisnan pa bo ta real. Dikon bo tin ku hasi esei? Pasobra bo tin ku usa e rekursonan ku bo tin na un manera mas efektivo ku ta posibel pa en bèrdat por por protehá bo pueblo. Si bo ta bai spread bo mes all over the place, bo ta kore riesgo ku kaminda ègt tin mester, bo no ta ei. Ke men nos mester focus riba e konan ku no ku ta duna mas chèns, ku nos ta gara juist e e posibilidatnan mas grandi pa no laga e virus plama na un manera disruptivo den nos pais. Ke esei ta e metodonan ku nos ta usa pa wak na unda ba bin, di unda ba bin, si ta un lugá ku minda tin transmishon ekstensivo si òf no, anto si bo tin e síntomanan ei. Anto ki ta hasi ora ei? Bo tin sistemanan na haf, bo tin sistema na aeropuerto. Haf no ta kos nobo. Haf pa años kaba nos tin un Maritime Declaration of Health ku e barkonan ora nan yega Kòrsou, promé ku nan yega Kòrsou, nan tin ku entregá un lista di hendenan ku a raportá seke dòkter a bordo ku malesanan infekshoso. Esei ta drenta serka nos. Nos ta chèk esei. Si nos tin pregunta, nos ta hasi pregunta. Si ta nesesario, nos ta bai riba e barku promé ke drenta. Zowizo ta asina, si tin hende malu ku un infekshon a bordo, e barku tin mag di bin, pero e persona ku ta malu tin ku keda isolá a bordo. Esei ta no ni nos ta hasié, e barku mes ta disidí ko'i, promé ku nos abri nos boka. Pero nos ta enforse si. Nos tin e mesun idea. Bon, si tin sierto nivelnan demasiado hende malu, nos ta bai detektá ta kiko tin. Si nan tin e malunan, malesanan di ku ta afektá e sistema di alarosea, ke men nos ta papiando over di mesun síntomanan ku nos ta papiando di dje ora nos ta papia over di e coronavirus aki, nos ta puntra nan kiko ta e historia di nan biahamentu. Esta, si den e dieskuater dianan anterior nan a bai un dje paisnan kaminda tin transmishon ekstensivo si òf nò, pasobra esei huntu ku nan síntomanan ta buta nan ta personanan di interes pa nos sigui wak si nan ta tin e coronavirus si òf nò. Ke nos a puntra no solamente kua síntomanan, si nan ta malu, etcetera, pero tambe nos a puntra di unda pa bin. Tin hende a bordo ku por a bin di e lugánan ei ku ta siña mas plausibel pa nan ta un kaso si òf nò, pasobra si esei ta e e issue, e ora nos tin un otro problema. E ora tin ku tin otro medidanan pa disidí si e barku tin mas ta drenta si òf nò, anto kiko nos ta hasi kuné e ora ei. Right? E sistemanan ta in place kaba. E barkunan, e agensianan di barku, henter e industria krusero, nan ta yuda nos tambe den esei. Dikon? Pasobra nan propio interes pa nan no krea haña problema manera e barku ku tabata na Asia, boso sa di dje, ku ta tin hopi hende ku ta tin e malesa a bordo, ta na nan propio interes pa sòru pa nan no tin hende a bordo ku por kore riesgo ei. P'esei E e industria krusero a buta regla pa tur kruseronan sigui. Ku hende ku tabata den áreanan ku tin transmishon ekstensivo, nan no tin mag di subi barku. Si nan tin síntoma, no síntoma, nan no ta ni laga nan subi. Esei ta nan maneho, no ta di nos, ta nan maneho mes. Asta tin biaha nan ta bai mas leu ku esei, ku ta un tiki dimas, pero doesn't matter. Pero esei ta buta ku e ta hasi nos trabou tambe un tiki mas fásil pasobra nan ya kaba ta purba limitá e grupo ku ta posiblemente por kore riesgo. Ke men esei ta e konan ku tin en place kaba dia bieu i no tin nada di ber ku corona, ta sistemanan ku diariamente nos ta usa pa evitá ku via barkonan krusero hende por drenta ku por tin efekto grandi riba nos poblashon. Ongoing. Kiko nos ta hasi na aeropuerto? Manera bo san sa, e manera di biaha mas lihe ta no ta via e barku, pero dor di desaroyonan internashonal ta hopi mas fásil pa bo bai di un pais, un parti di mundu yega otro parti di mundu mes un dia òf dos dia maksimalmente. Bon, kiko bo tin en place na aeropuerto? Tin kontakto ku hende na aeropuerto, hopi hende ta puntra, tin ta ta bezig di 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 buta konan in place, ta duna training, ta duna informashon, hendenan sa kiko nan tin ku hasi. Kontesta riba tur e preguntanan ei ta sí. Nos ta den kooperashon ekstensivo ku kap. Nos ta papia ku hendenan di imigrashon na aeropuerto. Nos ta papia ku e personal di aeropuerto. Nos ta papia ku hendenan di brandweer di aeropuerto, etcetera, etcetera. Nan ta kooperando ku nos ku tur de laatste stap ku tin. Kiko ta e ora e maneho ku nos a papia di dje huntu? Anto djis pa mustra p'esei a bin ku eseinan, nos tin protokolnan interno ku ta un living document, ku ta algu ku ta kambia diariamente a base di e e informashon ku nos tin, pero tambe cap ta bezig di traha nan propio kos ku ta forma parti di nos protokòl huntu. Right? Ke men di tin sistemanan ku nos ta bezig kuné, ku nos ta bezig ku e hendenan na aeropuerto mes pa hasi lo máksimo pa tuma e medidanan nesesario pa protehá bo poblashon. Ok? Awor, kiko nos hasi? Kiko e idea ta? E idea ta, bo ta split e a base di e informashon ku mi a duna awor ei. Si hendenan drenta di paisnan ku ta bou di skrutinía pasobra nan tin transmishon ekstensivo, pero nan ta drenta sin malesa, ke nan ta bon di salú, Manera m'a splika awor ei, bo no mester tin muchu miedu, pasobra nan no por pasa e malesa pa otro hende mientras tantu ku nan mes no tin e malesa, mientras tantu ku nan no ta malu. Bo ta hasi uso di esei. Nos a pidi hendenan di imigrashon puntra tur hende ku ta bini di biahenan internashonal puntra na unda bo ta ta e ultimo dieskuater dianan. Spesifikamente nan tin un lista ku nos ta update pa nan a base di e kambionan ku ta surgi tur dia. Ku nan ta haña e lista, anto nan ta puntra nan, Ba bai China, bo ta ta na China e ultimo dieskuater dia òf bo ta ta na norte di Italia òf Sur Korea òf Iran, etsetera, etsetera. Bo ta tei den ultimo dieskuater dia? Si e kontesta ta nò, bon bon, bon bini na Kòrsou, nos spera bo tin un dushi tempu, etsetera. Si nan ta bisa, Sí, mi ta tei, pero nan ta bon di salú, nan ta haña un karta ku nos ta yama un health alert. Anto e health alert ta bisa, Tende, bo a bin di un lugá ku tin transmishon ekstensivo, p'esei nos ta duna bo e informashon aki. Kiko bo tin ku hasi si bo haña kentura, tosamentu òf problemanan ku hala rosea? Nos ke pa bo keda den bo kas si bo ta biba kinan òf si bo ta na un Airbnb òf ta djosa kiko tin e dina aki. Bon, of na un een of ander apartement of hoe moet je dat noemen? Anyway, loke sea. Of si bo ta den un kamer na un hotel, si bo bai un hotel, si bo bira malu, anto bo bin di un dje paisnan ei, nos ke pa bo keda den bo kamer of den bo kas. No bai dokter, no bai niun kaminda, yama nos. E numer telefon ku nan tin ku yama ta riba e karchi. Yama nos. Nos ta bin seka abo. Nos, e team den GGD, e team di, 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 mi ta yama e GGD semper, anyway, e, e, e koe a kambia, no? Kon? Anyway, mi ta, mi ta bieu, no tuma mi na malu. Um, uh, e team di GGD ta bai e kas of bai e kamer di hotel Un enfermera ta bai, nos ta tuma un assessment pa wak si en berdad e caso ta en berdad unu cu nos tin cu verwachtu cu por ta nan tin e malesa si of no. Ta tuma muestra di e persona ey, anto e persona ta haña instruccion kico e tin cu haci. E ta haña material tambe pa usa e mondkapjesnan special cu no ta laga e virus pasa pa e no por transmitié pa otro hende. Ku e tin ku bistié si otro hende ta bai drenta den. E personal di hotel tambe ta haña informashon di nos. Nos ta bezig dunando informashon na diferente hotel kaba pa nan tambe haña instrukshon kon tin ku deal, kon tin ku tòg sòru pa hende haña kuminda, ku e bebe. Danki Dios tin un ku yama room service, bo por lag'é afó, bati riba porta, laga nan mes tum'é, pero nan tin ku tin e mondkaster bistí. E mondkapje ei no ta laga virus pasa pa otro. No ta esun mondmaskernan komun i kuriente, esunnan speshal ku no ta laga e virus pasa. Nos ta sòru pa e tine. Nos ta sòru pa tur personal envolví tin instrukshonnan. Souiso e instrukshon ta pa laga un kantidat di hende sumamente limitá deal ku hende, pasobra atrobe bo ta bezig di purba evitá ku mas hende por kore riesgo. Anto kon nan mes tin ku protehá nan mes? Ke men nan ta haña informashon over di bistimentu di masker, nan ta haña informashon ku nan tin ku laba man frekuentemente ku awa i habon, anto si ta nesesario, si no tin awa i habon, e ora ei ku un hand sanitizer ku por lo menos 70% di alkohòl den dje. Anto en todo kaso, frekuentemente, pero promé ku bo mishi ku bo kara, òf kara di otro hende, by the way, ya. Promé ku bo hasi esei, kòrda laba bo man na drechi. Anto, pasobra ta via wowo, via nanishi, via boka, esei ta e maneranan ku e virus por drenta. Promé ku mishi ku kara òf kara di otro hende, kòrda laba man. Bon. Ke nan ta instrukshon, si bo ta na kas, hendenan ku ta ku bo na kas tambe ta instrukshon, tambe ta haña materialnan pa kon ta protehá nan mes, kon nan tin ku deal ku e hende eidenan. Si e tèst ta sali ku bo no tin e coronavirus, nos por rilèks e medidanan ei anto duna instrukshonnan general. Si ta resultá ku bo si ta positif pa e coronavirus, bo tin ku keda paden te ora bo no tin síntoma mas. Pasobra mientrastantu bo tin síntoma, bo por infektá otro hende. Asta si bo no tin kentura pero bo ta tos ainda, bo por infektá otro hende. Bon, ke men di esei ta instrukshonnan general ku ta bai duna. Dòkternan di kas plus e otro spesialistanan konserní tambe tin tur e informashonnan aki. Nos ta update nan regularmente pa nan sa kiko ta e definishon di un kaso, pasobra kada bia ta kambia a base di na unda tin e paisnan ta kaminda e malesa plama kaba. Nan ta haña informashonnan regularmente di nos, tur esunnan konserní ta haña e informashon regular di nos. Bon, ke mende atrobe, hendenan ta keda kas isolá, tur hende ku ta rondó di nan tambe ta haña instrukshon kon nan tin ku deal, tòg limitá kontakto, par di kontakto so, anto kiko esei nan tin ku hasi. Tambe nan ta haña informashon over di kon nan tin ku hasi pa limpia despues, kon nan ta desinfektá e lugá i kiko nan mes tin ku hasi. Esei ta gèld pa hotèl, esei ta gèld pa e kasnan tambe. Oké, tur e konnan ei ta skibí den e protokòl. Bon, kiko despues? Si e hende mester bira mas malu, ke mi ta haña malesa severo, anto e ora ei por ta e ta haña lokual nos ta yama respiratory distress, ke men su su rosea, su abilidat pa pa hala rosea, pa haña sufisiente oksígeno den nan kurpa ta wòrdu limitá na un manera severo. Nan sí lo tin mester di ayudo avansá. E grupo ei lo tin ku wòrdu transportá pa hospital. E ora ei nos ta sòru pa ambulans bin buska e persona ei. Ambulans tambe a wòrdu di train kon nan tin ku protehá nan mes pa atendé ku e persona en kestion. Hospital lo wòrdu yamá naturalmente di antemano pa bisa nan ku un kaso ta yega serka djan ku el a wòrdu detektá ku ta positivo pa korona, ku nan ta prepará nan mes di adelantá. Nan tambe tin hendenan limitá ku ta di train pa sa kiko nan tin ku bisti, nan tin ku bisti en todo kaso e mondmasker, pero tambe otro medida si bo ta atendé ku hende bo tin ku ta un tiki mas protehá. Anto nan ta sòru pa e kamer di isolashon ta kla pa e hendenan wòrdu transportá mesora e denan pa asina limitá e posibilidat ku ta plama e infekshon mas tantu den hospital. Dikon esei ta importante? Pasobra manera bo san sa, na hospital bo tin hende malu. Hende malu per definitsi nan sistema di defensa ta mas abou. Keme bo tin ku protehá nan anto sòru naturalmente ku e denan bo no ta Kore mas riesgo ku bo ta plam'é pa mas hende ku tin mas chèns di bira hopi malu un di plam'é mas mas leu. P'esei mes sistemanan di isolashon mester ta en place. Anto nan t'ei. Anto fo'i momento ku e persona yega hospital, hospital mes tambe tin nan protokòl kon nan tin ku deal, anto esei ta tuma over. Bon. Eseinan ta e pasonan ku ta tuma. Kiko tin ku hasi pa prevení pa e drenta? Si a kaba e drenta, nos por detektá na un manera lié. Ora a detektá, kiko nos tin ku hasi pa prevení ku e ta sigui plama? Anto esakinan ta in place. Si sin embargo, manera bo ta mira den otro paisnan, e tòg ta sigui plama, e ora ei ta un otro fase ta drenta den, anto e ora ei tin ku deal kuné na e momento ei. Anto esei e fasenan ei ta detektá, ta dirigí tambe si ta nesesario ki ora bo ta step up anto. Evitá ku hopi hende ta bin seka otro si e ta plamá den bo pais pa evitá ku tin kontaktonan soshal di mas etsetera etsetera paso e ora lo bo tin ku hasi e tipo di konan ei pa evitá ku ta sigui plama den bo pais. Pero nos no ta einan ainda, nos ta spera di no yega einan tampoko, pero si lo tin mester e plannan ei tambe lo wòrdu adaptá pa e coronavirus pa hasi eseinan konhuntamente ku otro partidonan den esaki. Pasobra den e situashon ei bo ta papiando di un rampsituatie, anto e ora ei tin un otro upscaling ku ta bai tuma lugá. Na mi wak. En todo kaso, ta importante pa komprondé ku te ku awor aki no tin ningun kaso di Covid 19 na Kòrsou. No a detektá niun kaso. Riba e preguntanan kiko nos ta hasiendo, nos ta prepará, mi a purba di duna informashon ku ta suppose di duna e idea ku sí, nos ta prepará, sí, nos sa kiko nos tin ku hasi, sí, keda trankil. Dikon tin ku keda trankil? Pa bo mes, pero pa nos tambe. Dikon esei ta importante? Pasobra si nos no ta keda trankil, e ora nos ta bai hasi kosnan deskabeyá. Si nos hasi kosnan deskabeyá, nos ta bai hasi fout. Nos no mester hasi fout. Nos no ke hasi fout tampoko. Ke men tin ku keda ku kabes friu, aktua a base di konosimiento, akta aktua a base di e echonan, sigui e konan ku ta bin dilanti regularmente. A letra di a pie de la letra, como ta bisa koe? Zeg ik het goed? Ja? Danki Dios mi a bisa kon drechi. Anyway, ken ku sigui e kon manera mester ta, anto aktua debidamente a base di informashon nobo ku ta bin kada bia. Ke nos tin hende ku ta wak kiko ta sali afó, nos ta aktua riba dje, nos ta tene kuenta kiko ta pasando den otro paisnan. Si tin mester nos ta adaptá nos sistemanan tambe a base di informashonnan nobo ku ta yega nos tambe por adaptá. Esei ta e manera ku nos ta sigui anda kuné. Kòrda bon tambe, anto esei mi tin ku sigui bisa kada bia, korona òf no korona, kòrda e manera ku abo pa protehá bo mes ta semper laba bo mannan frekuente, foral si bo a mishi ku yen kos ku otro hende tambe por a mishi kuné, konan simpel, konan manera un knòpi riba un elevator. Of konan riba e railingnan di un trapi, of e konan di porta, of garoshi den supermerkado, manera mi sa bisa mas bia. Ya, tur e konan ei, kòrda si bo a mishi ku kosnan ku hopi hende ta mishi kuné, kòrda laba bo mannan. Laba bo man frekuente, usa gewoon habon i awa. Si no tin habon i awa, usa un sanitizer ku tin por lo ménos 70% di alkohòl den dje. Hasié frekuentemente, en todo kaso promé ku bo mishi ku bo kara òf kara di otro hende. Promé ku bo bai brasa, promé ku bo bai hasi ku e lif ku hende. Kòrda laba bo man, pasobra e si bo no laba man bo no ta hasi nada lif ku nan tampoko. Bon, ke kòrda kòrda laba man. E ta importante, mi ta hasi wega pa hasi un tiki mas ligero, pero e ta importante. E ta importante pa nos no pasa malesa pa otro hende. Kòrda laba man promé ku bo mishi ku wowo, nanishi, boka. Ora bo tosa, kòrda tapa bo tos. Sea bo ta tosa den plooi di bo èlboog, brasa riba, pero no tosa libremente den airu. Si bo usa bo man, preferible no hasi esei, pero kòrda laba bo man ku awa i habon despues. No bai mishi ku kos òf ku hende. Preferiblemente usa un lensu, no usa bo man. Usa un lensu di paña, ora, òf no di paña, juist no. O usa un lensu di papel, ya, un kleenex, un kos asina. No di paña ku despues bo ta usa pa limpia un mesa kuné, etsetera. Esei nos no ke. Lensu di papel òf kleenex, manera bo ke yam'é, ora bo kabi us'é, bent'é afó den koi shushi, laba bo man ku awa i habon despues di esei, pasobra si no ainda bo ta kore riesgo di pas'é pa otro hende. Esei ta e reglanan komun i koriente ku nos lo ripití te dia nos muri. Bon, esei no tin nada di haber ku korona so, e tin di haber ku yen di otro virusnan ku nos por pasa pa un di otro. Ken esei ta reglanan higiéniko ku nos tin ku siña nos mes pa. adhere to, pa tene nos mes na eseinan. Mi ta kere m'a papia sufisiente. Danki dòkter Gerstenbluth. Mi ta kere ta oportuno pa nos pasa palabra pa dòkter Alcalá tòg pa e tambe elaborá un poko duna di su panda over di e materia aki. Dòkter Alcalá. Danki, bon tardi na tur. Bon, mi kolega papia ekstensamente riba entre otro loke mi tambe mester a bisa. Pasobra a pidi mi pa papia algu en general over di kiko por pasa pa parti prevenshon. Anto bera eigenlijk manera mi kolega a bisa kaba eigenlijk e coronavirus ta similar na otro virusnan ku ta sirkulá i a sirkulá pa hopi tempu kaba serka nos. Anto ta malesa infeksioso. Anto bera normalmente bo defensa ta protehá bo. Ta krea antikuerpos pa kombatí un infekshon. Tin hende nan defensa ta asina bon ku ora bo haña un infekshon ku un viro, sea ta corona òf un otro, bo no ta sinti nada. Tin bes ta sinti un tiki molester, tin hende ta bira ègt hopi malu, manera dòkter Hesselbroek a splika. I ku loke bo por hasi anto eindelijk tur nos tur tin ku hasi ta pa purba mantené bo defensa mas mihó ta biba mas salú posibel. Esei ta e promé stap. Sea ta coronavirus, ta influenza virus, kualke otro virus, kualke malesa infeksioso bo tin kuida bo kurpa. Ke esei ke men? Purba to biba un tiki bida regular, kua ora, purba kome na ora, purba kome salú, Bebe sufisiente líkido, Desei mi ke men, mi no ke men líkido alkohóliko. Sa ku nos ta pasa den temporada di karnaval kaminda hopi hende ta gosa di bida, tin hende ta gosa di bida dimas. Esei no tin intenshon. Awor nos den temporada di kuaresma mi ta spera e grupo ei ta un tiki mas trankil tambe awor aki. Banda di esei evita strès, sosegá sufisiente, drumi sufisiente. Anto si bo ta usa remedi, usa bo remedinan tambe. Si bo tin malesanan ku bo tin ku kontrolá, hasi bo kontrolnan. Si sea ta suku bo tin, problema di preshon, hasi bo kontrolnan pa sòru pa bo kurpa ta den un kondishon óptimo. Esei ta souiso e promé pida. Di dos pida bèrdè e si bo ta ripará ku tin hende ku ta malu òf bo mes ta birando malu bèrdè, tene distansha. Tene distansha di hende ku ta malu. Nògmas, hopi di e vironan aki ta wòrdu transmití via e gotanan, gotanan ku ta kontené e viro. Nan distansha ta por ta dos meter, no mas leu, si un e tosa of nister, dus mantene bo distansha. Kòrda si ku e gotanan pa ku nister bo a tosa nan ta kai, nan ta kai riba e superfisienan, loke dòkter Gesbel ta splika tambe, nan ta bai riba ophetonan, vooral ophetonan ku ta loke nan yama lizu, sea ta plastic, sea ta metal, sea ta glas, i e viro, palu, e por nan ta keda para e gotanan. Kon largu e viro ta keda bibu den e gotanan ta varia masha hopi. Nos no tin masha klaridat ainda pa ke coronavirus, kon largu e ta keda na bida. Por lo general vironan no ta keda largu na bida fuera di e kurpa humano, pero bo tin ku asumí ku e por keda por ta un par di ora na bida. Ta p'esei bèrdè e adagio, laba bo man frekuentemente. Anto ménos kontakto físiko posibel. Dus, si bèra mester nister, si mester tosa, preferiblemente un saku di usa papel, bo por tosa den dje, nister den dje, tir'é afó mesora i laba bo man despues. No keda kana rònt, despues di un ora kòrda laba man, pasobra bo ta lat, pasobra bo man a mishi ku ñe otro kos kaba. I nos mes, nos tendensia ta pa mishi ku nos kara. Tin bo no ta para ketu na dje, bo ta mishi bo kara kontinuamente. Ami sa di mi mes, ami ta bisti bril. Kontinuamente mi ta bezig ku na mi kara pasobra mi bril ta sak, mi tin ku pone atrobe. Dus sin ku bo sa bo ta hasi kontakto. Anto, esei ta kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné souiso. Una bes mas, tene kuenta ku laba preferiblemente ku awa ku habon seka. Si esei no ta den bo disposishon, usa un sanitizer. Preferibel mínimo 60 pa 62% di alkohòl, pasobra tin un variashon den esei. Nos ta bisa óptimo lo ta 70% di alkohòl, pero tin nan ku tin ménos alkohòl, usa esei si bo tin, usa esei numa. Pero atrobe wak ki bo ta hasi ku bo man, anto unda bo ta pone nan. Eigenlijk mi no tin masha kos mas di aya ni un kos si atrobe nos ta purba splika hende atrobe si bo tin simptomanan bo no ta sinti bo bon bo ta kere bo por kai den e grupo di e parti di coronavirus aki esta ku bo tin un keintura riba 38 grado bo ta tosa of bo tin problema di rosea i bo ta tin bo a bin di un area kaminda el a plama kaba of bo ta tin kontakto ku un hende di kual nan a bisa ke tin coronavirus. Mèldu na bo dòkter. Dus no bai bo dòkter di kas, no bai hospital, mèldu, yama òf bo ta yama nos, Ministerio di Salú. Nos tin un par di number, mi por geef nan door mesora tambe, nan ta riba tur e foyetonan i posternan, mi ta ripitié tòg un ratu. E number ku ta alkansabel 24 ora pa dia ta 9345, 9345 por yama 24 ora pa dia. Tin un par di number ku por yama durante ora di ofisina, 08 00 08 88, un bia mas, 0800 08 88. Esei ta gratis durante ora di kantor. Anto ainda bo tin 4328 50, 4328 51 i 4328 55. E de laatste nan ora di kantor. Por fabor, us'é bon si. Den pasado nos ripará ku tin bes nan ta yama pa tur sorto di otro pregunta, pasobra no pon e ministerio pa otro kosnan. Esakinan ta en prinsipio solamente pa si bo tin pregunta tokante coronavirus. Bon, nan ta wòrdu bemand i bo ta haña kontesta i konseho. Masha masha danki, Dr. Alcala. Promé ku mi habri e mikrofononan pa pregunta di prensa, mi kier a wak si ke aportá ku additional information. Señora Dr. Arias, si? Si, mi kier a djis añadí ku nos ta formando teamnan di GMN ku ta bai drenta e skolnan pa duna informashon adishonal. Nos a ripará tin basta pregunta di skolnan, nan ke sosten, nan ke guia. Anto graag nos ta duna esei, pasobra manera boso sa e muchanan ta importante, nos muchanan ta importante. Tambe nos ta traha team pa nos drenta e kasnan di kuido, kasnan di hende grandi, kasnan di verzorging, kaminda bo tin hopi hende ku ta den e grupo vulnerabel, si bo wak bon. Dus pa nos ta hopi intensivo bezig ku nan bou di begeleiding naturalmente di profeshonalnan, pa nos duna nan e mihó advisonan, mihó begeleiding, ku nan sa tambe si tin pregunta unda nan por buska informashon. Dus eseinan ta dos di e akshonnan grandi i semper ongoing nos ta keda reuní, keda prepará, keda traha riba stukkennan pa en kaso ku nos mester aktua. Danki, Dr. Arias. Wetando e importansia di e tópiko aki tòg, i ya nos tempu ta koriendo, pero tòg mi ta bai otorgá dos pregunta na kada un di e periodistanan. Laga nos hasi e preguntanan mas konsiso i direkto posibel. Mèldu ta ken ta e persona ku bo ta hasiendo e pregunta na dje, anto tambe puba di no kai den ripitishon. E promé pregunta bai pa señor Cooper. Dr. Arias, mi ta asumí ku abo tin manera un tiki guia, no, riba e tim? E guia diario di e tim ta serka Dr. Gerstenbluth. E ta esun e persona enkargá, benoemd, ku ta esun ku ta trèk, pusha, e ta esun bisa dagelijkse leiding. Oké, ora mi ta hasi e pregunta na señor Dr. Gerstenbluth. E splikashon ta duidelijk, e tabata duidelijk for e promé perskonferensi. Numa ora mi sina televishon, si mi sina televishon 10 bia pa dia, 10 bia pa dia mi ta mira coronavirus tur kaminda den tur notisia. Kiko dòkter por hasi pa intensivá e kampaña di informashon? Pasobra e fonan hopi hende no sa. Por ehèmpel, ora ku tin un radio emisora ku men tin 40.000 outo ta kore eifo, nan niun no ta skuchando. Ta djis pa mi menshoná un kos konkreto. Kiko por hasi, anto si ta überhaupt nesesario pa intensivá e kampaña? Meneer Cooper, danki pa e pregunta. Mi ta kere bo ta mishi un punto importante anto al kaso. Mi ta kere en bèrdat nos tin ku intensivá nos akshonnan pa duna informashon. Obviamente tin mester di informashon. Tin bia nos ta pensa nos ta ripití nos mes 100.000 bia, pero aparentemente e no ta sufisiente. Anto sierto informashon bo tin ku sigui duna anto update. Ke nos ta tuma bo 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 punto na serio. E intenshon ta en bèrdat pa intensivá e sistema di kon nos ta duna informashon pa nos mes bai tur e talk shows, radioprogramanan etcetera pa duna informashon, pa amplia e grupo, pasobra boso ta mira mi kara pero no ta mi, nos tin henter un team di hende, nos tin un team di hende ku ta traha masha duru mes. Anto e idea ta pa kada un di miembronan di e team ei nan tambe partisipá anto plama bai pafó bai den mas programanan di radio i di televishon pa duna informashon na drechi. Tambe usa e medionan moderno pa purba hasi esei. Esei Dienst Communicatie Voorlichting di gobièrnu tambe ta bezig kuné, pero pa usa e app di gobièrnu pa saka produktonan ku ta atraé hende etcetera. Nos ta konsiente ku nos ta bringando uphill battle, no? Tin hopi mas kos efonan ei ku nos por manage. Tur hende por buta kos riba app. Tur rònt mundu tin app, tur hende ta haña nan na Kòrsou, ta plama nan. E kosnan naturalmente ta multipliká hopi mas tantu, hopi mas lié ku nos por akapará ku nan. Pero esei no ta kita ku nos tin ku hasi mas esfuerso pa en bèrdat duna mas informashon manera nos por, kaminda ku nos por, anto esei ta e intenshon pa hasi tambe. Do tokante e viro mes, un hende ku ta infektá e ta será den un kamber isolá. Si habri e porta pa dun'é un kuminda, no, e viro ta hasi chup sali for di den e porta? Kon e koi ta bai? Kon e viro ei ta manifestá su mes? Bon, e chup ei mi sa di dje, pero wak, e manera ku bo ta pasa e virus pa otro hende ta via druppeltjes, ke men via nistermentu, via di di tosamentu, papia tambe si tin mester, ya, pero p'esei mes bo tin e kapnan speshal, p'esei nos ta bisa si ya kaba, manera mi a bisa anteriormente, bo tin ku anda na un manera efisiente ku e rekursonan ku bo tin. Dikon mi ta bisa esei ora papia over di kapjes? Pasobra esunnan speshal ku tin no ta esunnan komun i koriente. Esunnan komun i koriente Nan nan ta forma un barera por ta, pero nan no no tin un evidencia efectivo cu nan no ta laga e virus pasa do doorheen. Bon, ke men e problema ta cu si bo ke proteha bo tin cu usa esun special. Esun special paisnan grandi cu ta produci nan tambe ta limita, nan tambe tin mester. Ke men hasta nan a bisa cu tin un export verbod, ke men ta sumamente dificil pa bo haya suficiente. Ke men nos tin ku wak bon kiko nos ta hasi. Anto lokual nos ta hasi ta us'é na un manera efektivo. Kiko esei ta? Pa juist e hende ku ta malu, pa e usa e e mondkapje speshal ei ku ta fit bon na su kara, pa e no plama e virus pafó. En bes di tur otro hende bai bisti koi, anto eri no tin sufisiente pa ningun hende bisti mas. Esun ku ta ku ta e e foko e na e momento e source pa plama e virus pa evitá ku e ta haña chance di hasié. Esei ta sumamente importante. P'esei nan esun ku ta malu ta wòrdu isolá, anto nan ta haña e material pa usa pa no pas'é pa otro hende. Esei ta unu. Dos, manera a bisa, manera Dòkter Alcalá tambe a añadí, manera Dòkter Melissa a bisa den otro, Dòkter Arias, sorry, a bisa den den otro instancianan tambe, ora bo tosa, ora bo otro otro hende no t'ei, bo tosa, bo nister, etcetera, e druppeltjesnan por keda riba mesa, riba partícula, riba superficienan pafó. E ora ei ta importante pa bo, si ya caba bo mishi, No trese bo mannan na bo kara. Laba man. Laba man pa protehá bo mes. Laba man bon ku awa i habon òf uso di sanitizer ku alkohòl. Laba man promé ku mi. Mi ta ripití e kos 100.000 bia si tin mester. Bon, 100.000 bia, pasobra ta sumamente importante. Bon, ke esei ta e métodonan. Anto tambe lokual mi a bisa, si ta na kas bo ta isolá hende òf den hotèl, pa nan tin protokòlnan kon ta desinfektá e superfisienan ei. Eigentlik bo ta desinfektá ku bo por hasi un two-tier, bo ta usa e e household middelnan souiso ku ta ku por ta efektivo, anto riba dje usa sea alkohòl òf kloor pa ke pa mata e e virus definitivamente. Bon, ke men esei ta maneranan òf abo ke añadi algu na esei? Sí, kaba. E e ora ei esei ta en todo kaso e konan ku bo por hasi, kòrda bisti e maskanan na drechi, kòrda ora tin kontakto ku otro hende ku e persona ku ta malu tin e maskara bistí, kòrda laba man. Ah, a virus no por sali di porta. E, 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 e virus no ta den airu. E virus bo ta pas'é via di druppeltjes infect. Esei ta, esei ta un kos importante en berdad. Sorry. E, e bo tin rason. E, e, e no ta, in die zin, e evidensia ku nos tin ku no ta airborne, ke no ta biba den airu, ta ta chup bai afó. E virus ta, e bo ta pas'é via druppeltjes. Anto e druppeltje si bo tosa of nister, e espasio ku e tin pa promé ku e kai abou ta un pa dos meter. P'esei nos tambe ta bisa, si bo ta malu, si bo ta mira ku otro hende ta malu alrededor di bo, tene distansia. Tene por lo ménos dos pa tres meter di distansia pa bo tin sigur ku bo no ta yega kaminda e por e por kai riba bo òf abo ta hala rosea. Bon, pasobra e ta druppeltjes, e ta hasi esaki, e ta hasi e trayekto akinan. E ta, e ta, e ta bai pa un, un, un trayekto limitá. promé ku e yega riba superfisienan. Anto bo ta usa esei ei tambe pa purba en bèrdat evitá ku bo por plam'é pa otro hende pa bisa hende keda leu, ya, keda riba un distansia. Dòkter Alcalá tambe kier a aportá algu? No, e punto ei mi kier a splika ku no bèrdat e no ta airborne, manera nan ta bisa. Tin malesanan si ta airborne ku e ta keda sirkulá, e por bai ku bientu, anto nos tin ku usa otro método mas estrikto pa isolá. Den ka, pero den kaso aki dor ke ta gotanan, nogmas bo ta tosé òf nister, e ta bai un distansha kòrtiku kai. Anto einan e ta infektá. Dus si bo abri e porta, anto e persona no nister den bo kara na e momento ei, no tin un riesgo. Di mes e e regla ta keda evitá kontakto mas tantu posibel. Bo komo di tene bo distansha, pero bera e chèns pa bo hañ'é ta hopi chikí. E siguiente pregunta ta bai pa Tagiana Arroyo. Mi ta kere por ta Dòkter Gerstenbluth lo tin e kontesta. Awoki e ta komprendibel ku na Kòrsou aki nan hopi hende a drenta rak en panik pa coronavirus a yega na Hulanda. Pero algun ratu pasá, nèt promé ku mi bini aki nan a komprondé for di un hende na Hulanda ku nan notisia na Hulanda nan tabata live ku e dos personanan, un hende hòmber un hende muhé ku aparentemente haña virus a konstatá ku nan no tin e virus mas anto ku tur dos tabata bayendo kas. No sa si e informashon ei a yega serka boso. No, mi tin ongeveer un ora akinanan, si e ta resien mi no mi no haña e informashon ei. E ta nobo pa mi, mi no sa, nos lo tin ku veriguá si e informashon ei ta klòp si òf no. E último informashon ku ami en todo kaso tin ku en bèrdat via di RIVM nos a komprendé ku ta tin dos kasonan konfirmá. Anto esei tabata bou di investigashon. Por sierto ta dos hende ku tabata den e parti di Lombardije segun mi na na Italia. Ke men e link ta duidelijk, manera mi a splika den kuminsamentu, nan tabata na un kaminda kaminda tin transmishon ekstensivo i nan ta tin síntoma i nan a tèst, anto nan lo a tèst positief. Esei ta e último informashon ku ami tin. Si el a kambia entretantu, op zich esei lo ta bon notisia, pero esei mi tin ku veriguá ainda. Mi ta imaginá mi pa por handle ku, mi ta spera ke pasa, pero si dado kaso e presentá na Kòrsou, mi ta imaginá mi pa por handle e situashon ei ta kosta hopi sèn. Nos ta disponé di e sufisiente fondonan pa por handle ku e situashon aki di un manera korekto? Mi ta sumamente gradisido pa e echo ku ami no ta un persona finansiero. E ta bai nos pa hasi nos trabou manera debe ser. Anto den situashon, si bo ta papia den un situashon di crisis of den un ramp of un situashon ku ta fuera di normal, mi ta kere tur hende di akuerdo ku nos tin ku hasi lokual nos tin ku hasi, anto en todo kaso sòru pa esei t'ei. P'esei mes bo tin, bo ta schaal op, si ya kaba bo ta yam'é un crisis of un ramp, e ora e otro fondonan ta bira disponibel pa hasi esei tambe. Anto t'esei ta e konan ku nos tin ku wak. Nos tin ku usa esei na un manera drechi, na un manera responsabel ku nos no ta hasi konan deskabeyá. Pero si tin mester pa hasi esei, si tin mester pa skal op, nos lo hasié. E siguiente pregunta ta bai pa Ulrich Leonora. Dokter, e konsentrashon mayor ta na paisnan asiátiko, oke, nos sa esei, pero Brasil entre otro tambe ta tin sierto kaso ku a detektá einan. Mi pregunta ta bini einan ayora ta tin un grupo di nos aki na Kòrsou òf di Kòrsou akinan ku tabata na Brasil pa fakansi. Tin pensamentu di por ta wak entra ku ta bin dje banda tambe? Bon, danki pa e pregunta, pero un parti di mi kontesta lo ta un tiki ripitishon di lokual mi a bisa awor ei. E kantidat di kasonan ku a wòrdu detektá na Brazil ta, segun mi ta unu. Bon, unu. Brazil ta hopi grandi. Tin masha hopi hende biba na Brazil. Ke men Brazil, mi ta ripití, no ta kumpli ku e idea di un pais ku tin transmishon plamá, sostené, sistemátiko, kon ta bisa ku? Anyway, ya, bo ta komprendé ke mi kwe. En todo kaso, no, no, e ta limitá na un persona te ku awor aki, anto nan ta hasi nan bèst pa ten'é limitá na un persona. Ke e chèns, asta den e pais mes, òf un hende ku a bini di afó, pa e wòrdu kontagiá ta sumamente chikitu. Ke men pa awor aki Brazil no ta konta komo un pais ku tin hopi chèns kaminda bo por bira malu. Si konan kambia, nos ta kambia kuné. Nos ta move ku the flow, dependé kon kosnan desaroyá. Atrobe mi ta mustra riba e echo, e ehèmpel ku mi a kabi duna awor ei, na Merka bo tin 60 hende. Bon, ku ta ku a wòrdu detektá. Merka no ta un pais ku nos ta wak komo un pais ku tin hopi chèns pa bo infektá tampoko. Ke men tin ku tene kabes friu, e paisnan ei tambe ta tuma medida, nan tambe ta sòru pa e hendenan ku nan a detektá keda isolá, anto nan ta keda vigilá. Ke men si tin mas kaso ta bin, nan lo hasié duidelijk pa nos tambe. Si e situashon yega ku e ta bira un pais kaminda tin hopi transmishon, e ora ei nos advisnan ta kambia tambe. Por sierto awor aki tambe nos ta bisa den un ultimo persbericht, un komunikashon di prensa ku nos a saka, nos a bisa tambe wak e paisnan kaminda tin hopi transmishon, nos advis pa bo ta si no ta striktamente nesesario no bai einan, pasobra tin un chèns oumentá ku einan sí bo por wòrdu infektá. Bon, anto esei nos la sigui vigilá. Si ta bin mas pais aserka, nos lo añadí nan esei den e transmishonnan. Mi próksimo pregunta e transmishon, e forma di transmishon, biniendo bèk riba e pregunta di Yves Awarati. Por sierto, nos si ta live atende Yves, Radio Hoyer. Sí, nan bisa. E forma di transmishon, nos ta papia di e drùpel ei. Relashon seksual tambe tin likido den dje, tambe ta un forma ku e viro aki por biba? Tin un par di manera ku mi por kontestá ku mi tin ku wak bon hopi kon mi ta hasié. Wak, si bo ta malu, laga nos kuminsá ku esei promé. Bo mester tin síntoma pa bo pas'é pa otro hende. Si bo ta malu, anto bo ta tosa i nister, te e gotanan ei ta bai hasi bo malu, no gotanan ku ta bin di otro kaminda di bo kurpa. Bon, e gotanan ku ta sali for di bo sistema respiratorio, ke men for di bo rosea, etcetera, nister, tosamentu, eseinan ta hasi daño. Ok, e ta duidelijk? Anto, si bo ta no ta dje malu ei ku bo por tene relashon seksual, mi no ta mi no tin muchu miedu pa bo salú te e momento ei. Pero, ok, legu mai chiste, e e bèrdat ta ku e manera, anto esei tin ku strès, anto esei ta punto di bo bo pregunta, e manera Di infektá otro hende ta via di e gotanan ku bo ta saka via sistema respiratorio. Bon, esei ta e sistema ke lo sin ku focus riba esei tambe. Ulrich, bo tin sigur bo no tin un pregunta mas? Mi ta bai laga tòg pa un siguiente pregunta. Ora ei, señor Cooper. Kon vulnerabel Kòrsou ta mirando tur e turistanan ku nos tin, hopi avion di Hulanda, di Europa, kon vulnerabel nos ta? Anto e pregunta e ora ei, kon grandi e chèns ta ku nos por haña e vírus ei? Wak, de mi a wòrdu personalmente tildá di yen hende ku pasobra ami a bisa ku e ta e ta drenta Kòrsou. Pero e motibu dikon no ami so, nos tur ta bisando esei pa ta pa e simpel echo ku Kòrsou ta forma parti di mundu. No ta asina ku bo tin mundu, anto aparte di mundu bo tin Kòrsou. Bon, ke nos ta kore mesun riesgo ku tur hende na mundu ta kore pasobra nos sa ku e virus ta plama lihe. Nos sa. Anto nos tambe ta forma parti di e e sistemanan di transportashon mundialmente. Bo por yega na Kòrsou di kalke pais na mundu dentro di 48 ora. Not a problem. Anto ku esei nos ta kore mesun riesgo ku kada otro pais ku hende por drenta ku e virus, nan tambe por drenta na Kòrsou. Bon, kiko e distansia si ta un ròl? Pasobra otro paisnan ta tumando un medida. Por ehèmpel, avionnan, agensianan di avionnan, si bo ta hopi malu anto bo tin historia, nan no ta laga bo ni drenta riba nan avion. Por ehèmpel, China a tuma medidanan severo pa nan kordoná, pa nan sera nan lugá. Ta sumamente difísil pa bo drenta i sali. Esei ta yuda nos ku e chèns kaba ku hendenan ta bin di un lugá kaminda tin hopi transmishon kaba di e vírus, ya kaba a wòrdu minimalisá pa nos. E distansia entre e paisnan ku nos tòg ta relativamente grandi. Ta imposibel pa yega? No, semper ta posibel. Pero e chèns ta ménos grandi si bo ta na e frontera mes ku e pais òf mas serka di dje ku transportashon ta mas fásil. Anto p'esei ainda área Karibe ta wòrdu konsiderá ku e riesgo ta relativamente abou. Mirando e echo ku ta sigui plama, e riesgo ei naturalmente ta oumentá, of course. Pero e riesgo pa nos bo por konsider'é igualmente ku ta pa otro pa otro pais. Anto e ora ei nos tin ku hon kader vanuit ku ta posibel pa yega pa nos tin nos sistemanan kla pa akapará ku e situashon ei. Dus nos por bisa ku ta asuntu di si e. ta bin, ta asuntu di ki ora e ta bin. Juist. Anto esei ta enberdat lokual fo'i prinsipio, entonces mi mester stress kada bia, anto no ta ami so, nos tur ta bisa fo'i prinsipio, tende shonnan, nos tin ku hasi los máksimo pa evitá, si e drenta, pa evitá pa e por plama, pero bo tin ku tene kuenta ku e por yega Kòrsou. Bueno, si mi ta weta e mesa prinsipal si tin algu mas pa aportá, si no nos ta klausurá e rueda di prensa pa awe. Bueno, asina nos ta yega na final di rueda di prensa, pero promé ku nos klausur'é ofisialmente, mi tin ku anunsiá ku Gobièrnu di Kòrsou, konhuntamente ku Direktorado di Komunikashon i Informashon, lo tin un programa informativo over di e materia aki djadumingu próksimo, kuminsando for di mitar di shete djanochi finalisando ochor. Esaki lo tuma lugá via telebishon na Kanal ocho, sí, Kanal ocho, Tele Curaçao. Di e forma aki mi ke gradisí tambe e dignatarionan ku ta na mesa den momentonan aki, Dòkter Gerstenbluth, Dòkter Arias, Dòkter Joe Alcalá, pa e informashon ku a wòrdu kompartí ku nos na es momento importante i tambe pa boso ku tabata ta ei presente ku por a reakshoná rápido riba nos invitashon den último momento ku tabata ta ei presente i por a partisipá na e rueda di prensa aki. Un danki, pasa un bon atardi i te próksimo okashon.